Nai Hemphu kehai aphan akiru piparpiklo. Neliphan labangso alohi alamthe thihek pen sitame neliphan apor nangkipi pen thu apot. Pini labangso amei along nangchetongdun nelitum constituency along klembangphu, klem raprap, korte ingjir, lapen dak lang MP ahithi along kachetong kadokave nelipei nelipo phurun don aphan sitame neli nanglitum aphan lamthe jaji aphrang APHLC kachesong akardom kadokave aphan sitame nangli pajir-iklo. Kardom. Nelitum thekpon longlo, Densara group atum ta kanlo, flag chirung krei kanlo, kelun atum ta lunlo, lapen nangkapangnek atum ta nangpangneklo. Setame lahai kadokave nelitum aphan nangkapaklang lake nelitum aphan nangkethan. Ning chipidun pame nangji, alam ke ingnek meme tema. Setame athe piangse. Lasi neli kadokave alam pen abangke neli nanglitum aphan nangjai ponpe si, neli amutpi thihek pensi nanglitum aphan nangjai pon-ikchotpo. Ihut isi labangso ahithi along arleng chingrumre. Chuning alom alam labangso ahithi along arleng chingrum haihe. Hem chedo hai vangve. Dihu isi. Ilitum ephon ketan pensi kedonang. Komantu lone nelitum alongle nangkithiji pu kaphere ephon ketan pensi nelitum kaita kachiraikom nang border along. Kalima kalang. Nelitum lapu-an akesung. Karbi Anglong akaprek adis, arong along sung-olo mene. Setame kesung ne ke border along kedo arong asor atum. Hamren ta sunglo, Diphu ta sunglo, seta Langhemphi, Amei, Mokoiram, Arting, Tadolangso, Langkeroi, Tapat, lapen Rongpangbong, la border area an akesung asonthot ke Karbi Anglong akaprek akesung phodamdelang. Labangso kesung kopi apotsi nelitum along kevang. Nelitum along a MAC mate EM kachetoidun atum nangkarjapi thekthedet apot kalima. Nelitum border along longle alam kipen ajok penang an nelitum mekjang hai vangve. Anchoi haihe. Komantu apor lone nelitum aphan kanghu ason abang nangkatekji pu kamatha pen nelitum hem chedo hai vangve. Pinso atum lapen kangtang muchot an atum ke hem chedode kachiraikom angton arong arong chingrumsi border along dak keton damnang. Kopi ajoine lo lake. Neli khei, neli longri, neli longle kachiraikom kachinghon ong apot kalima kalang. Halabangso ahut ning isi kedo ko-an lone kelang me. Lapuson thot aning ke aning isi kedo nangji apor lo non. Non tarik 26 Jangmi apor ni henlo nelitum Karbi Anglong inglong aso det ning isi do pu kachepaklang nangji arni lo ilitum. Labangso a-border alongle alam ke nelitum aphan nangkerai nangji lapen nangkapaklar nangji komatlo? Council along a-EM, Land Revenue, ahemphu, longle an amalik nangkelang chardun nangji ke non BJP pen a-candidate Amarsing Tisso henlo. Alangli Amarsing Tisso si labangso alongle ke Karbi Anglong lake Meghalaya atum aphan pithekthe pu nangningje khut nangji ladak border along. Pini arni an ladak border along Amarsing Tisso kengpak nangchibilo ma? Border along pini labangso alongle ke Karbi Anglong pu Amarsing Tisso vang pen ladak nangningjelo ma? Alangli Amarsing Tisso ke longle ahemphu lo. Nelitum alongle nangkerai pivekji pulo tangte kopi apotsi Amarsing Tisso kehai ladak vang pen labangso alongle ke lake netum ahokpet alongle pu kopi apotsi nangningje haihedet? Non election apor kopi apotsi ante Hemprek kehang amen pen rat atum aphan tangka amen pen paluvaretlo? Lasi pini non nelitum dak street corner a-meeting nanglitum aphan lam nangkejai alamthe ke lahelo. Non election apor ke alanglitum vangpikji. Nelitum border alam pen, border alam kadokave anaki ke nelitum nang election nangpahai non nangpachok pivekpo pusi latum nangpuliji. Hemprek apharman nelitum nangklempivekpo. Border along alam an ke nelitum nangpachopilappo pusi Amarsing Tisso atum ta mate BJP atum klem bang phudon ke dak lapusi nangneji aji. Halaso apor nanglitum aphan tangka nangkipi pen ludundet na pu ajoine si pini nelitum arve arni charsi thor pen sitame nelitum dak lang hemphi ahithi along nangpalelo. Pini arni nanglitum aphan nangkachinghonsi nelitum dote sangse rong arong atok ati nelitum kaphuri. Athema nelitum aphan nangchenepiklo. Jasemet ke border kedo atum aphan. Border along kedo ke nelitum Karbi akhei det le kedo kali. Chomang atum penta nelitum kedo rapet. Labangso kedo rapet ning isi nangkelangdun un-e si BJP, RSS, Bongo Sena atum ke politics nangkapathusi labangso border alam ke nelitum aphan kaita solution nangvanpipe. Ningkan 75 aningkan plenglo Karbi Anglong. Kopi apotsi border no alam non anta ingsam thekthedetlo. Lake nelitum kachetoi do mapi, Arleng kethe atum, MP Horensing Bey atum. Alanglitum lam kaningje hai da apot kalima. MP Horensing Bey alangli dak nelitum border alam dode sangse kapherek phone ketan ahut ke alangli MP parliament along ke alangli Karbi Anglong alam kaningje, tibul keteng erset prungset longle alam kaningje nung ning kaningje dunia banglo kalima kalang. Tangte alangli ho MP Horensing Bey longle alam, Karbi Anglong alam ningjedundesi kopilo alangli hadak kehangdun. Ladak border along nelitum kedo kaphere ahut lake kopilo kepudun. Radio si hangdun rong. Lang MP asor atum.